أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، نولاوني ديتسو نولاوني واسمتي نولاوني زوجنا بواو تسشهد كرمو تسورن نولاوني تنسان بشاد فوني نولاوني وزوجنا بواو kammal titi kadi to mi ne tun shɛli n niŋ ka tari di yila Naawuni sanna di ŋun duma Naawuni o deemili ka pahi ti dabisa ŋɔ dahi barika. Afajura nduma Naawuni kiri o taali, nduma Naawuni zaŋ o nam bɔɣu, nduma Naawuni chɛ ka o nyɛ o tuma, nduma Naawuni ti suhuro ban daa pahi o zuɣu ti balima ti malima yaanima ban daa sɔŋ hali ka sunna ti nyɛ naba ayi n zani ka binshɛɣu lahi ka n damdi li. Bɛ zaasa nduma Naawuni sɔŋ ba nam pɔɣu. Naawuni chɛli bɛ taali. Zuŋɔ di gbaama dabiɛm pam domini kpɛ ka ti daa ku ʒini ka di ŋmanila daliri la ni ti yɛn siɣisila tafsiiri zuŋɔ ka lahi ʒini ni ti yɛn siɣisila tafsiiri. Yuun bala yuun binshɛɣu din to ni ti niŋ ti zaɣ yino kam bɔhi o maŋa yuun maa puuni wakantum domin yuun maa din chaŋ maa di lahi ka ka labina di chaŋ maa ka naan yi kana ti baŋ di yuun muni di piiga nyɛvili ni di piiga nyɛvili ni tɔri tafsiri daanfaani ni bɛ niŋdi tafsiri binshɛɣu zuɣu. Dini n-yɛ ti wum ka zaŋ tum tuma. Tafsiri daanfaani zaa m-bala, shɛli lahi ka shɛli. Ti wum ka niŋ tatbiq, practical. Ti karinya, ti nyaya. Di kpanila ti zaŋ tuma n-zaŋ dihi di tabili ni Naawuni ni yɛli shɛm maa, lala n-nyɛ li, Sami'na wa ata'na. Ti wumya ka doli. Ti di lɛbi Yahuudawanima n-yɛn ni sami'na wa asayna, ti wumya, ti mi zaɣisiya. Ti di lɛbi lala. Domini ti ni kuli ʒini piligu hal na ni zuŋɔ ti ka yɛtɔɣ shɛli m-pahiri Naawuni yɛliya o daadam yɛli zaa m-bala. Ti bi lahi pahi binshɛɣu domin ti dihi ni nyɛ shɛli m-bala. Ti soli nyɛ shɛli m-bala. Naawuni ni puhi ti shɛli m-bala. O daanabi ni shɛli m-bala. Ti ka shɛli. Ti mi bi ʒi kpɛŋ ŋɔ n-yɛli yɛtɔɣ shɛli ka a mali yɛtɔɣ shɛli lala yɛtɔɣa maa puuni. Ayi. So bi yɛli yɛtɔɣ shɛli din nyɛ o dini m-pahila Naawuni yɛliya o daanabi yɛliya. Ti di ni nyɛ shɛli m-bala. Ti di ni nyɛ shɛli m-bala. To amaa adua shɛli ka yɛn suhi. Adua shɛli ka n yɛn suhi ni Naawuni ni chɛ ka ti lɛbi kpatindarigi mini wɔripia. Kpatindariga ni o bia. Kpatindariga n-daa yɛli o bia ni o yɛn yɛl o mi ni o miri din da shɛli ka o ti yi samban ni m-bo o mini ŋun saɣi vuri. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ni o yi o yɛ bo vuri, ŋun bɔmla ŋun gar o binshɛɣukam. O yɛli di saha bɛ yi ti kana ka a mini o mali taba, ka bɛ yɛn yɛl o, ka bɛ naan yɛl o, A bi zɔri nambɔɣu. A bi zɔri Naawuni. M ma yaa n-ka lɛbili ŋɔ. Ka a mal o niŋ din ŋɔ. Ka di zuɣu Naawuni ni chɛ a ti lɛbi lala. Naawuni ni chɛ a ti lɛbi lala. Naam maa ka bɔri. Gbuni ba. Ni wahi doya ka bi dim, o bi dim mi, amaa nyina ŋun beni. Fɔla nyina n kani. To di zuɣu ka n bɔri ni n yɛli ni n yɛli m mabihi. Ni sokam kpahim suɣulo, sokam kpahim suɣulo. Di zuɣu ka bɔri ni yɛla ma bihi bi pahimi suɣulo ni bɛ ni bɔri shɛli ŋɔ maa ni bɛ ku nya li. Allahu Akbar. N ku ti ba li. Allahu Akbar. N ku ti ba li. N ku yɛli shɛli. Di zuɣu yi yoo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yi yoo. Allahu Akbar. Yi yoo. Allahu Akbar. Ni kana yi bɔri ni sokam baŋ, ni sokam baŋ ni Afa Seedu ŋuni n-nyɛ ŋun ʒini Afa Ajura gbaŋ kpalim nam ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ŋun ʒini Afa Ajura gbaŋ kpalim nam ni. Allahu Akbar. Sokam mi daa mi Afa Ajura ni nyɛ so. Afa nim daa jɛri mini o laɣim. Allahu Akbar. Afa nim daa jɛ ni o mini o laɣim. Lala n-nyɛ m ba maa. Allahu Akbar. Sokam zaa daa mi m ba yɛla. Di zuɣu di yɛrila di sɔŋ naa. Di sɔŋ naa. Di sɔŋ naa. Allahu Akbar. Di kpaŋsim yɛltɔɣa, kpaŋsim yɛltɔɣa tɔri pam. Allahu Akbar. Kpaŋsim yɛltɔɣa tɔri pam. Bɛ yɛli yɛltɔɣa pam. Gɔmnati zuɣu ʒimi, bɛ ʒimi. Bɛ ti suhi adua ti tuma bihi. Ka suhi adua ti tuma ma. Ka suhi adua ti musulimi zaa ni ti. Allahu Akbar. Di zuɣu ʒii ka ti ʒiya. Bɛ yɛn niŋ yɛltɔɣa waɣila tɛha ti ni yiɣisi ka saha bi paai. Di mi adua n-yɛn nyɛli ka chɛ suhu n suhi ti Duuma bihi. Ti Duuma bi shɛba bɛn yina n-zani n-zo jiŋli ŋɔ ku n-zo shɛli ka na zɔra. Ka na suhira. Zuŋɔ kɔŋko ni ku yuli yiɣisi zuŋɔ kɔŋko liɣiri m-pa 100 million zuɣu. Allahu Akbar. Ninvuɣ yino n-dali n-tɔɣiri kpɛma ni a mali bolo. Allahu Akbar. Ʒim ka o yɛn mi ka tara. Ni bɛ ba bɛ zaŋ 14 million na ti a mali bolo. Di bi tooi bela ka so bala na ni 30 million. Ni bolo. Hali zuŋɔ nanima zaŋ 10 million chɛ n bɛ shiri daba sani taali so sani. Allahu Akbar. Nanima bɛ ti sɔŋsim amaa bɛ ni bolo. Allahu Akbar. Ka di zuɣu mabii tini n tumdi la ti tuma tuma ka ti yɛn tum tuma ka ti bɔri ni ti tum tini ni bɔri ni ti tum tuun shɛli bala pa ʒiya ba furi ai tuma ka ti yɛn tum di ŋmanila ti ba o daa ti yim yɛla ni ka chaŋ ti baa makaranta ka yɛn looi bɔrimi ni makaranta maa zani ka bɛ bihi ka bɛ bo baŋsim ti yihi ba bɛn be binshɛɣu puuni. Allahu Akbar. Di zuɣu tuma ti bɔrila tuma ti tum tuma ti musulinima musulinim zaa naŋgban yini ti tum tuma ti ba kpɛmiya ti yuli ambari. Allahu Akbar. Kpɛmiya ti yuli ambariya ka gili Ghana zaa ya ka a yɛn nya tatabo. Allahu Akbar. Ya ka a yɛn nya. Tɔrɔ. Tini bɔrila tuma ti bɔrila tuma Naawuni chɛ a ti tum tuma Naawuni chɛ a ti tum tuma di yɛn bi ninsalinim zaa anfaani. Ka binshɛɣu nyɛ n ni bɔri ni a niŋ li ka di yi hal. Ka din ka ti niŋ bɔra. Ka bɔrimi ni a tum tuma tuun suma. Tuun shɛli din nyɛ sokam zaa dini a tum li zali. Hal a yi ti gani ka tuma maa ŋun chɛ ka a beni. Ka tuma maa ka chɛ ka a beni. Ka di zuɣu Naawuni sɔŋmi ti tuma maa. Amiin. Naawuni sɔŋmi ti tuma maa tumbu. Amin. Di zuɣu n yɛri m mabihi ka suhi adua tiri ba ni binshɛli kam bɛ ni ti di paara di bi kpani soli ni sokam dihi tabili lala ni o ni ʒini yiŋ ka zaŋ binshɛɣu ti na ni di paana Naawuni yiko puuni di mi ni tum tuma. Allahu Akbar. Di mi ni tum tuma. Sɔhila shiti kpalim kɔbirisi ka baŋ na. Allahu Akbar. Zɔrisi ku be nɔnɔ Ismail baba yɛltɔɣa shiti kpalim kɔbirisi ban da kpalim kɔbiba n doya ban da bin tahi chana Naawuni gaafara di mi zaɣ yinga bɛ ŋmaligi kpa luɣ shɛli di yi pala bɛ yɛn tiri jɛma ŋɔ ni. Ai ka Naawuni ti bɔhi a ka a yɛli o. Ka Naawuni ti bɔhi a ka a yɛli wula? Ka di zuɣu jiŋli ŋɔ n Duuma Naawuni chɛ ka ti nyɛlim Naawuni. Naawuni chɛ ka ti nyɛlim Naawuni. Hal ti yi bi nyɛri naabu, amaa ka ti lee mali ti suhu dihi tabili ni bɛn tum li. Ni bɛn tum li. Domin alikauli n-nyɛ li. Alikauli n-nyɛ li. Ka Afa Duuma Naawuni chɛl o taali, ka o daa gbaai o Duuma Naawuni. Naawuni chɛ ka ti pali alikauli maa. Di zuɣu m mabihi bɛn mi ni yɛn nyɛ shɛm. Amaa ti na puhiri yi yɛm dali kpɛma ni ni o paai ba. Yɛm dali kpɛma. O kamina ni o ti nya ti ni yɛn zali tafsiiri maa shɛm. Ni o ti nya ti ni yɛn zali tafsiiri maa shɛm. O ku zaŋ o naai kana ni o ti ʒini tiŋgbani ni n-nya ti ni yɛn zali tafsiiri maa shɛm. Duuma Naawuni paɣim o zuɣusaa. Naawuni niŋ alibarika niŋ o nam. Naawuni niŋ alibarika niŋ o niŋgbuŋ. Mabihi, ti mali kɔre. Ti mali kɔre Duuma Naawuni sani. Ti mali kɔre Duuma Naawuni sani. Ti ni deei zaŋ yɛlimaŋli m-bahi tooni, to ti mali kɔre. Di zuɣu ti tɛha ni nyɛ shɛli zaasa Duuma Naawuni pali li ti. Naawuni pali li ti. Ambaliya karim zɔŋ ni Duuma Naawuni yɛligim li. Naawuni tahi ni tooni. Naawuni ni chaɣ di lahi lab nyaaŋa. Naawuni chaɣ di shiri saɣi ka zani kaman Afa ni daa yɛli ni Ambariya yiɣiya ka di shiri yiɣi. Naawuni di lahi chaɣ di la tiŋgbani ni. Di yiɣiya. Di zaŋ ti suhi adua n-tiri afa shɛba bɛn gbubi makaranta maa. Afa shɛba bɛn gbubi makaranta maa, ban gbubi li ni suɣulo, ni suɣulo ni bɔri laada Naawuni sani. Din ka bɛ zaŋ gbubi makaranta. N Duuma lahi ba suɣulo. Amin. Naawuni kpahim ba suɣulo. Amin. N Duuma Naawuni chaŋ bɛ yɛbu sanyoo Naawuni sani. Ŋun kam niŋ yɛtɔɣ shɛli ka o niya nyɛla o yɛn sɔŋ ambariya, N Duuma Naawuni, o mi o niya ni nyɛ shɛli. Naawuni ŋun palim o niya maa ti o ka ti o o ni bɔri shɛli. Ambariya maa di malila ninkura. Ninkura maa shɛba na beni na be bɛ nyɛviya puuni zuɣu. N Duuma Naawuni pahim ba gba kpaŋdi. Naawuni pahim ba kpaŋdi. Bihi maa mi, n Duuma Naawuni niŋmi alibarika niŋ bihi maa puuni. Naawuni niŋmi alibarika niŋ bihi maa puuni. Duuma Naawuni yoom bɛ fahima. N Duuma Naawuni wumsim ba titi. Ti bɔri ni ti bi wumsi ba musulinsi wumsibu ni nyɛ shɛli. N Duuma Naawuni niŋmi ti katari. Naawuni niŋmi ti katari. Karim maa ni nyɛ muɣisigu n-ti so bɛ puuni, Duuma Naawuni baligim muɣisigu maa ti ba. Naawuni baligim muɣisigu maa ti ba. Ka suhiri adua n-tiri bɛ banima ni bɛ manima ban sɔŋdi ba. Bɛ karim ma bee a'a ka o ba nya o, amaa ŋuni n-ku yuun o karim zuɣu domin ti mali ba pam makaranta ni, ka shɛba be tinʒiɛhi ka zaŋ bɛ bihi n-tim na nti ti shɛba ni bɛ zaŋ ba niŋ ambariya ka bɛ karimda. Lala nim ŋɔ maa bɛ gba beni. Bɛ gba Duuma Naawuni yom ba samli. Naawuni yom ba samsuŋ. Ka suhiri adua n-tiri musulimi kam ŋun kam walinda, ŋun kam bɔra. Duuma Naawuni niŋ o katari o bomma puuni. O niŋ o katari ŋun niŋ ma alibarika niŋ di puuni. O yi niŋ alibarika niŋ di puuni ŋun chɛ ka o zaŋ li jɛm o Duuma Naawuni. Duuma Naawuni sɔŋ ti nambɔɣu. N kuli yɛliya kamani ti ni tooi yiɣisi ka ti saha bi paai, domin zuŋɔ ti bi ti Alkur'aani so din kpe kasi la. Ti kamina nti ʒini m-paɣi ti Duuma Naawuni. M-paɣi ti Duuma Naawuni. So ŋun kpɛɣi ti ʒini kpe m-pili n-ʒini kpe. Ti lahi yɛla tafsiiri ŋɔ zuɣu ti suhiri o Naawuni chɛ ka yuuni din kanna ka ti lahi be kpe. Naawuni chɛ ka yuuni din kanna ka ti lahi be kpe. Ka ti ni yi kani Naawuni chɛ ka bɛn kpiya kana ti ʒini kpe ka bɛ beni. tam ka yɛ suhi adua nti ti mabihi ban yihi bɛ daariziki na ni niŋdi bi bahi ni ti mali karina n-yɛ karina kpambali o ku yi karim maa ni o kana ti nyɛ ti yɛn siɣisi. Allahu Akbar. O di o bɛ o yɛ ka wumdi ka wumdi ka wumdi ka ti yɛn ni bi yɛn siɣisi bi yɛn zali ka o yɛn ni a din dee nyɛla di tuya ka o ka vo gba kani ka o niŋgbuna ti beni ka o suhu beni ka o binshɛɣu kam beni n-nyɛ din yɛn zani tafsiiri maa shɛm. Ma Naawuni napɔŋ shɛli o ni zaŋ kpa maa ni, Naawuni niŋ a alibarika niŋ. O nyɛla nabiri n-nyɛ o, Naawuni tim o na. Naawuni tim o na. O ni nabiri ŋun zaasa ŋun ku bɔri ni a yɛli ni Naawuni tahim o ka yɛli. Ka lee tam o ti yɛn paagi o polo ŋɔ, so n-yɛn yiɣisi ni maa. O ti yɛn paɣi o, o yɛn yiɣisila so ka paai ni. Domin di lan yi kani, o ku tooi paai ni. Di zuɣu ti ba maa ti niŋdi o maraka. Ti ma Naawuni sɔŋ ti na. Naawuni chɛli paŋ ti. N ba bi shɛba bɛn yo liɣiri ku ariziki ka tafsiirinim maa saha ka kpaari zuɣuri kam zaa saha. Ŋɔ Naawuni yom ba bɛ saha. Naawuni yom ba bɛ saha. Ŋɔ Naawuni zaŋ Zamzam da kpiɣili kiya. Ka ti daa suhira ti ti ba bi shɛba bɛn mi yɛn tafsiri deei kpatuɣa maa ka paɣiba maa paara bɛ gba. Ŋɔ Naawuni sɔŋ ba bɛ tuma ni. Naawuni gum ba ka chɛ kpatuɣa maa di barina ni nyɛ shɛli. Naawuni gum li ka chɛ saɣimbu. Naawuni gum li ka chɛ saɣimbu. Nachimba ni ti zaŋ ti Duuma Naawuni Musulimi, a yi nyɛ Musulimi, di tuya ka luɣili kam ka bɛ yi nya a ka a shiri nyɛla Musulimi. Luɣili kam. A chandi puuni, a yɛtɔɣa puuni, a ʒii puuni, a yɛtɔɣa zaŋ chaŋ ninsalinim sani, chɛ ka di shiri vuhi kaman musulinima shɛm. A binyɛrigu puuni, Di sotiro zuɣu ka chaŋ di be a gbunnyɔhi ŋɔ ni, ka Musulimi binyɛrigu ŋmala. A mi yi niŋ lala, so yi nya a, o ku tooi baŋ ni Musulimi n-nyɛ a, domi a tuma bi wuhiri ni Musulimi n-nyɛ a. Ka n lahi yɛri ba ni bɛ zom Naawuni ka chɛ binnyura nyubu, ka Musulimi bin. N niŋ a nyɛli n piɛbisili pa musulimi bindirigu n bala ka chɛ zaŋ binshɛɣu n chiba niŋgbuna ni domin di niŋ yɛltɔɣa shɛli pa musulimi tuma n bala. N chɛni doli palli zuɣu ka a mini paɣasaribila ʒi vuli taba n chɛna ka vi kani, dabiɛm kani, zarigɛ kani, pa ninneesim n bala, pa ninneesim n bala, buhili n bala, bee biɛhili. Allahu Akbar. Ayi, di ka ninneesim shɛli ni. Bee n gbaala tiba ŋɔ shɛba daa mini paɣa kpari ti kpara ka a nyɛ musulimi bila ka o chibi o tiba n kpari ti kpara n kana ti niŋ zabiri n yabiri yabirili a ni yɛli ni yi yaa loolo pa musulimi nachiinsi n bala. Ka musulimi nachiinsi n bala n ma bia n ti zuɣu kpaŋmaŋa kpaŋmaŋa ka a bɛ luɣu shɛli ka bi shiri baŋ ni musulimi ka a bɛ luɣu shɛli ka bi nya baŋ ni musulimi n bɔŋɔ. Musulimi ni bɔri shɛli zaa, musulisi din bɔri shɛli zaa n bala ka a nyɛ musulimi a binshɛɣu kam puuni, a binshɛɣu kam puuni ka a nyɛ musulimi. Udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Dan ka Qur'an ayi kpɛ musulisi ni n kpɛm zaa zaŋ maa zaa n kpɛ musulisi ni di kpɛ musulisi puuni ka shɛli bɛ nyaanga sambani ni kana ka yɛla wala tattabi'u khutuwati shaytan ni ake doli shaytan soya di mooni ba zaa shaytan soya maa ka zo yɛli dabba ni paɣaba zaa ka n yɛli ŋɔ maa dabba ni paɣaba zaa ka n yɛli maa pa dabba kɔŋko di zuɣu nyin bipuɣimbila a yɛ so jinkiini a yɛ yɛ binyɛrigu bɔ ka a yɛn niŋ chɛ ka di ŋmani musulinsi dini chɛ ka ŋmani musulinsi dini bi shɛ binyɛrigu ka gbaai di nyɔɣu ni ŋmaali ka a biha do polo ni musulinsi bi saɣali bee shɛ binyɛrigu ka di kahimma ka a chɛna ka binshɛɣu kam zaa bɛ polo ni. Tuma Naawuni chɛla afa yura taali. Amin. Din na shɛli ka ti ʒi ka paɣa so kpɛ ka o so turoza ka o kahim ka o yiɣisi yɛn zo paɣa zani maa ka yi bɔra ka o bɔri tam na ka o kana ka o yɛl o yi ta. Allahu Akbar. Bɔra kɔni n bala. Bɔra kɔni n bala. O yɛl o yɛltɔɣa ti. This one. Ni musulmi bipuɣimbila. Amali la ni yɛli ti tuna yɛli yɛli amaa di yihira maa fini di yihira maa fini. So tizobihi tizopaɣaba n suhuya ni ti musulinsi maa di nyɛla dolibu musulinsi maa dolibu bini so a yi yɛn niŋ sunni nya di tu ka doli musulinsi. Bari ti daa duwa nim maa di doya di shɛŋa ka ti yɛn sura dua cerita nya zola من Mustafa Ali ndani ya mwana الله أكبر. من صنع لكم معروفا فكافئوه فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له. Nini sani tumya alheri tuni tun viɛlli ni yi yom yo samni yi yom yo di samni ni mi ka binshaɣu yi yɛn zaŋ yo samni to yi zuhumi ya aduwa hatta tura aw hatta yura annakum qad kafartum kai mamman ni ti kan yema ti shi ta Mustafa Ali har wa yau da na da tauna ta suna da hoto wata da wannan ku yadda ne tashi kan jasa da mana wa miliyon tumshin da wasan yobe na wasan الله أكبر. Na wun yi mu wasa na wun yi mu wasa intiba shirkan wannan shaya ta kalfan mazaban kushe Bariya. الله أكبر. Amma da tonon kibin aka tako. Karanta shi. Wuce ko kan. Alaka. Kokari. Koyi ne ina ne. الله أكبر. Tonso. Halwa. So, ndamana kuntu suwa. Din da tun da ta so shi. Aka ko su. Ndamana kuntu الله أكبر. na ne. Da mi na tu da ta su ta shari. Ka ta to su ta ne. Ndamana kuntu wa ta ta. Ndamana kuntu sha ta ye golma ba. Min golma ba da da su fayi gama. Dan kan ndamana kuntu ya zan talwa musulmi kake. الله آمين. A wuce ta yana da dasu. Ti yale muna mun za ta ba. Nanima Naawuni zaŋ o niŋ musulinsi. O leei musulimi. Naawuni zaŋ o niŋ musulinsi. Yɛltɔɣa molo n-nyɛ ni zuŋɔ biɛɣu 25 3 ka din nyɛ m-mali shɛŋa ka bɛ ni 2 bee 3 shɛli din kpalim ŋɔ maa, lala saha ŋɔ maa bɛ mali ʒiya ni bɛ bahi saŋdana shɛm maa n-tuɣi ka di pali. Bi maana saha shɛli yi ni wumdi kpɛŋŋo tafsiiri ka di beni, lala saha maa yuumiya li yi ni wum nachimba maa yɛtɔɣa. Di zuɣu ka bɛ ti yɛma ka Amaliya.